أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersê fiqh. Û ev dersa me yî 80 ye di şirovekirina Et-Tuhfe el-Elaiye ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, meqamî wî na alî bike di Firdewsê de înşeallah. Û em duayê Şêx Elaeddîn jî tênine bîra xwe demê ku digot, Ya Rabbî me şaş neke û eger em şaş bûn me fehş neke û eger em fehş bûn me berkaş neke. Ev dersekî nû e ji dersên fiqhê. Seydayê Şêx Elaeddîn di dersa îro de behsa xalekê dike, behsa babetekê dike ku girêdayî ye bi mewdûê taharetê ve. Yanî girêdayî ye bi mewdûê destmêjê ve. Ew jî ew e mesela firaxê ku destmêj pê bê girtin. Ku Seydayê Şêx Elaeddîn bi nav kiriye bi behsa firaxê zîv û zêr. Seydayê Şêx Elaeddîn dibêje, Behsa firaxê zîv û zêr, helal e îstimal û hilandin çiqa firaxa tahirî ji xeynî zîv û zêr. Ema firaxa zîv û zêr, hilandin û îstimala wan heram e welew çiqa biçûk bin heta bi kevçî û derzî ye. Ji zîv û zêr heram e çi temamê wan zîv û zêr bin çi hin ji wan e. Heçî riqaya zêr biçûk û mezin her du heram in welew ji bo îhtiyacê lê dabin. Û riqaya zîv eger mezin bê ji bo ne ji bo ji bo îhtiyacê bê heram e, ne ji bo îhtiyacê bê heram e û eger ji bo îhtiyacê bê mekrûh e û eger biçûk bê ne ji bo îhtiyacê bê mekrûh e û eger ji bo îhtiyacê lê dabê ne mekrûh e. Ema heçîka firaxa hatiye neqşandin bi zîv yan zêr, eger bi helandina hinek zîv yan zêr go qîmetê zêr heye derkevê heram e, eger dernekevê helal e. Ev babeta ku Seydayê Şêx Elaeddîn tênê ziman, wekî ku min got girêdayî ye bi babeta desmêjê ve. Ka mirov ew firaxa ku desmêj pê digirê gerek bi çi rengî bê? Vêce wextê ku behsa vê meselê dike, ji ber ku behsa mesela zîv û zêr dike, mecbûr dibe ku behsa ji bilî mesela desmêjî jî bê kirin. Ji bo vê yekê her firaxekî ku tahir bê, mirov dikarê îstîmal bike çi ji bo xatirê ava desmêjê yan jî ji bo xatirê xwarin û vexwarin. Ji xeynî firaxa ku hatibê çêkirin ji zîv û zêr. Firaxa ku hatibê çêkirin ji zîv yan ji zêr hin ehkamê xwe yê tefsîlî hene. Em ê behsa wêna bikin bi çend xala de. Xala yekem ku îstîmala firaxa ku hatibê çêkirin ji zîv yan ji zêr di xwarinê de yan di vexwarinê de yan jî di ava desmêjê de heram e. Û evna jî cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahibê fiqhî ê sunnî. Yanî li cem mezhebê henefî, li cem mezhebê malikî, li cem mezhebê şafiî, li cem mezhebê henbelî heram e îstîmala firaxa ku hatibê çêkirin çi ji zêr yan çi ji zîv di xwarinê de yan di vexwarinê de yan ji firaxekî ku mirov pê destmêj bigire. Sebebê herambûna firaxa ku hatibê çêkirin ji zîv û zêr yan jî delîlê wê ne, hedîsa sehîhî ku Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji tabiîyekî bi navê xwe Ebdurrehman îbnu Ebî Leyla. Dibê ku ez carekê li civata Huzeyfe bnul Yeman bûm. Huzeyfe bnul Yeman sehabîkî Pêxember eleyhi selatû weselam û sehabîkî bi qedr û qîmet e ku tê naskirin emînû hazîhîl umme. Yanî Pêxember eleyhi selatû weselam gelek esrarê xwe li cem vî sehabîyê ha hiştine. Fe Huzeyfetu bnul Yeman sehabîkî Pêxember eleyhi selatû weselam e. Ebdurrehman ibnu Ebî Leyla dibê em li civata Huzeyfa bûn. Festesqa, daxwaza avê kir. Dibê mirovek li wir rûniştî bû mirovekî mecûsî bû. Ji diyaneta mecûsiyetê bû. Dibê av jê re aniye di qedehekê de, ew qedeh ji zêr hatiye çêkirin. Fedibê Huzeyfa raştiye wê qedehê û avêtiye erdê. Û gotiye, Min his kiriye ji Pêxember eleyhi selatû weselam. Gotiye, Li xwe nekin herîr û dîbac, la telbesul herîre wele dîbac. Dîbac beşeke, new'eke ji enwa'ê cawên herîr. Wela teşrebû fî aniyeti zehebi wel fidde. Û avê nevexwin di qedeha de di gilasên ku hatine çêkirin çi ji zîv bê ya çi ji zêr bê. Wela te'kulû fî sihafiha û xwarinê jî nexwin di sênîk û lalîk û firaxên ku hatibine çêkirin ji zîv û zêr. Çima ya Resûlê Xwedê gotiye fe inneha lehum fîd-dunya we lena fîl-axire ji ber ku ev firaxê ku hatine çêkirin ji zîv û zêr ji wa re ne di dunyayê de yanî ji xeyrî musulmana re ne ji kafir û muşrîkan re ne kesên ku ne behwermendê îslamê bin ji wan re ye we lena fîl-axire û ji me re ye wek musulman roja qiyametê. Ev delîlê ewil e ku cemî'ê mezahibê me yê fiqhî ev her çar mezahib, mezhebê henefî, mezhebê malikî, mezhebê şafiî, mezhebê henbelî dibê heram e mirov îstîmala firaxekî bikê ji zîv û ji zêr çi di xwarinê de, çi di vexwarinê de, çi di go destmêj pê bigirê. Delîlekî di du e. Ew jî Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet kirine ji Ummu Seleme. Ummu Seleme jî pîrekeke ji pîrekên Pêxember eleyhi selatû weselam yanî dayikekî musulmane ye, Ummul Mu'minîn. Dibê min his kiriye ji Pêxember eleyhi selatû weselam ku gotiye, Men şerîbe fî îna'in min zehebin ew fidde feinnema yucerciru fî betnihi naran min cehennem. Dibê min his kiriye ji Pêxember eleyhi selatû weselam gotiye ew kesê ku avê vexwê ji qedehekê ku ji zîv yan ji zêr hatiye çêkirin, dibê agirkî ji cehnemê di nava xwe re derbas bike. Feinnema yucerciru fî betnihi naran min cehennem. Agirekî ji cehnemê di nava xwe re di hinavê xwe re derbas dike. Demek xala yekem ku em behsa meselê zîv û zêr dikin ku heram e îstîmala firaxekî ku hatibê çêkirin ji zîv û zêr di di xwarinê de, di vexwarinê de, di destmêjê de. Yanî kevçiyek bê, qedehek bê, beroşek bê, lalîkek bê, mersefek bê heme cihê îtîfaqê ye. Cem cemî'ê mezahibê me yî sunnî ye ku heram e mirovê misilman îstîmala van mesela bike. Xala di duwa, eger hat û mirov vêce îstîmala firaxekî ji zîv yan ji zêr çêkir û destmêja xwe pê girt. Firaxeke, misîneke, beroşeke, qazaneke ji zîv ji zêr hatiye çêkirin heram e tîstîmal bikî. Xala mey di duwa eger hat û te stîmal kir cem te heye misînekî ji zêr, qazanekî ji zêr, ji zîv cem te heye, av tê de ye eger hat û te îstîmal kir, te destmêja xwe pê girt, hukmê destmêja te çi ye? Ulemayê me dibêjin destmêja te dirist e bi gunehî, yanî destmêja te rast e, Destmêj ser te rabû, tu cahiz î, tu hazir î bo limêj î, lê bi gunehî hê tu athîm î ji ber ku te firaxekî ji zêv û zêr îstîmal kiriye. Û sebebê ku destmêja te jî temam e, destmêja te betal nebûye, ji ber ku firax, misîn, qazan ne cuz'eke ji avê, ne rukneke û ne şerteke şertên limêjê. Fefrax mefsûl e, beşekî cuda ye ji avê, ji ber wê yekê îstîmala te ji vê avê re di firaxa zîv û zêr de tu gunehkar î, lê destmêja te dirist e. Xala sisî ye, eger vêce firaxekî însanekî hebê, rabê wê firaxa hanayî goşkestiye, em bêjin qedeheke hatiye şikandin. Mirov karê gelo riqa bikê, lihîm bikê, parçîm bikê bi beşekî ji zîv yan zêr. Ev jî tefsîla ulemaa tê de heye. Qismê ewil ku ew lihîma ku tu bi kar bênê eger ji zêr bê. Cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê van mezahibê me, Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî, heram e îstîmala zêr heta di lihîmê de, heta di riqayê de çi biçûk bê, çi mezin bê, çi ji bo hacetê bê, çi ji bo zînetê bê, cihê îtîfaqê ye. Lê eger vêce ew lihîma got bikê ji zîv bê, cihê tefsîlê ye û ew tefsîle ha jî cihê îtîfaqê ye dîsa cem cemî'ê mezahibê me yî sunnî. Eger parçê gotê îstîmal bikê ji zîv, eger mezin bê, ne ji bo hacetê bê, ji bo xweşikbûnê bê, ji bo zînetê bê yanî mirovek heye sifreke wî heye parçek zîv tê de ye yan jî misînekî wî heye hatiye zeynandin bi parçekê mezin ji bo zînetê, dibêjê te heram e. Madam ev parçê hana mezin e heram e. Eger hat û vêce ev parçê zîvî ku min îstîmal kiriye ji bo hacetê ye lê mezin e, dibêjê te mekrûh e. Mekrûh jî eger li bîra we bê Seydayê Şêx Elaeddîn di destpêka ku em behsa dersê fiqhê bikin ji me re da xuyakirin bê heram û fiqh çi ye, mekrûh çi ye. Ji me re got ku heram ew e, ewa got xwe dûr bikê tu xudan xêr î û eger te xwe nêzîk kir tu xudan guneh î. Lê mekrûh ewa got xwe dûr bikê tu xudan xêr î lê eger te îstîmal kir te xwe nêzîkî wê kir tu ne xudan guneh î. Ji ber vê yekê. Parçekî zêr hatibê firaxek pê hatibê zeynandin ji bo û mezin bê heram e. Lê eger ew parçê hana biçûk bê mekrûh e. Di eynê weqt de vê ci ew parçê hana êgo mezin e. Heger mirov îstîmal kiribê ji bo hacetê yanî lihîm pê kiribê, riqa pê kiribê heta ku mezin e jî dibêjê te mekrûh e. Û eger ji bo hacetê bê û biçûk bê ev na mubah e yanî ne guneh tê de heye û ne tiştek tê de heye. Dêmek zîr zêr îstîmala wêna wek lihîm yan jî wek zînet heram e mutleq. Çi biçûk bê, çi mezin bê, çi ji bo hacetê bê, çi ji ne ji bo hacetê bê. Û ev cihê îttîfaqê ye li cem cemî'ê van mezahibê me yî erbaa. Nuqta di duwa di mesela zîv de ye. Zîv eger mezin bê ji bo zînetê heram e û eger mezin bê ji bo hacetê riqakirin dibêjê te mekrûh e û eger biçûk bê ji bo zînetê mekrûh e û eger biçûk bê ji bo hacetê dibêjê te mubah e helal e. Sebebê wê jî hedîsek e, Îmamê Buxarî rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember Enes kurê Malik. Dibê qedehekî Pêxember eleyhî selatû weselam hebû şikest. Dibê Pêxember eleyhî selatû weselam di dewsa wê şikandinê de lihîmek yan jî riqak ji zîv îstîmal kiriye. Femadam Pêxember eleyhî selatû weselam îstîmal kiriye ava delîlê cewaza vê mesela heye. Xala çar e. Vê ci îstîmala zîv û zêr ne di xwarin û vexwarin û destmêjê de. Îstîmala wê di meseleke dî de mirov bi kar bênê. Evna jî di qewlê ulemaa hene. Qewlê ewil dibêjê te îstîmala zîv û zêr ji xeyrî xwarin û vexwarinê wekî xwarin û vexwarinê ne, heram e ku mirov îstîmal bikê Ew cihê îtîfaqê ye mezahibê Henefiyê, Henbelî, Malikî û muteexiriyê Şafiî ye. Yanî mirov rabê îstîmal bikê em bêjin ilbekî kihlê hebê. Wek zemanekî pîrek îstîmal dikirin mesela kihla di çava de. Yan jî eger şûşekî bihnê hebê ew şûşa hana hatibê çêkirin ji zîv û ji zêr. Ev ne ji bo xwarin û vexwarinê ye. Ev mezahibê hana qewlê ewil dibêjê te îstîmala firaxekî zîv û zêr di çi haletê de bê wekî xwarin û vexwarinê ye û evna nerîna mezhebê henefî ye, mezhebê malîkî ye, mezhebê hembelî ye û kesên ku piştî îmamê şafiî hatin. Çima min ji we re got kesên ku piştî Îmamê Şafiî hatin? Ji ber ku Îmamê Şafiî li gel Îmamê Dawûdê Zahirî, li gel Îmamê Sen'anî, li gel Îmamê Şewkanî evna nerînekî way cuda heye, dibêjin dibê a ku herama xwarin û vexwarin bi tenê, ema ji xeyrî xwarin û vexwarinê, îstîmala firaxekî zîv û zêr dibê ti pirsgirêka wêna nîne, helal e, eksê nerîna kesên ewil gotin ku heram e, îstîmala wêna di xeyra xwarin û vexwarinê de wek xwarin û vexwarinê de ye. Em vegerin vê ce delîlê nerîna ewil ew kesên ku dibêjin îstîmala firaxekî ku ji zîv û zêr hatibê çêkirin mirov rabê bi kar bênê di xeyrî xwarin û vexwarinê de mirov bi kar bênê yanî nimûne ji bo xatirê ku hûn fêm bikin mesele çawa tê yanî eger jinek hebê keçek hebê şelpayê li xwe bikê muhtacê derziyekê bê ku şelpa xwe pê girê dê. Ha evna î'tîbar dibê ku meselekî xeyrî xwarin û vexwarinê. Lê di eynê weqt de jî î'tîbar nabê zînet ji ber ku rengek ji rengê îstîmala wê heye. Madam rengek ji rengê îstîmalê heye î'tîbar dibê aniye, î'tîbar dibê firax. Ha mezhebê ewil dibê îstîmala wêne ala sebîlil aniye ji bo xeredekî dibê ew jî weke xwarin û vexwarinê ye heram e. Lê mezhebê di duwe ku îmamê Şafiî bi tenê di ji xeyrî ji xeyrî cemaetên Şafiîye ku piştî wî re hatin li gel îmamê Dawûdê Zahirî, li gel îmamê Şewkanî, li gel îmamê Sen'anî. Dibêjin na, mesela herambûnê hesr bi we di xwarin û vexwarinê de. Qismê ewil delîlê we ew e ku hedîsa pêxember ewa ku berî niha me got ser zimanê Huzeyfe. Demê ku pêxember eleyhî selatû weselam ji me re got, La telbesul herîre weddîbac we la teşrebû fî aniyeti'z-zehebi wel-fidde we la te'kulû fî sihafîha fe inneha lehum fî'd-dunya we lena fî'l-axire. Dibêjin ev hedîsa ku pêxember eleyhî selatû weselam got, dibê behsa xwarin û vexwarinê kir lê evna ne ela sebîlil hesr. Pêxember eleyhî selatû weselam behsa xwarin û vexwarinê kir wekî nimûne, ji ber ku xalibê îstîmalê di xwarin û vexwarinê de ye, fe Pêxember eleyhî selatû weselam behsa wê ji we re kiriye. We îlla ne meqseda Pêxember eleyhî selatû weselam ku meselê hesr bike di xwarin û vexwarinê de, yanî ne hema tenê xwarin û vexwarin. Ha vê meselê jî tênin. Netîca tefsîra wa ji ayetekê ji ayeta Qur'ana pîroz di sûretê En-Nîsa de ayeta deha. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Innellezîne ye'kulûne emwalel yetâmâ zulma innema ye'kulûne fî butûnihim nâra we yeslewne se'îra. Dibê ew kesên ku malê sêwiya dixwin bi te'dayî, dibê Agirê cehnemê di zikê xwe de dixwin û roja qiyametê ezabekî wa heye. Ulema dibêjin xwarina malê yetîma bi zulm ciz'eke ji zulmê ne hemû zulm. Yanî heye mirov destê xwe bidê ser malê sêwî ye. Ha ew jî rengeke ji rengê xwarinê ne hema meqsed bê xwarin û vexwarin tenê ye. Fe ji ber vê yekê dibêjin wextê ku pêxember eleyhî selatû weselam Behsa xwarin û vexwarinê kir, ha evna wekî nimûne, bi erebî em jê re dibêjin ala sebîlil mîthal la ala sebîlil hesr, yanî pêxember eleyhî selatû weselam wekî nimûne ji me re da xuyakirin, ne ku pêxember eleyhî selatû weselam xwestiye ji me re tenê wê bidê xuyakirin. Dibêjin jî îleteke wê dî jî heye. Ji ber ku zîv û zêr Xwarin û vexwarin tê de heram e, ji bo xatirê got dilê feqîra neşkênê. Û dilê feqîra jî wê ê şikandin wextê got îstîmala wê bike ji xeyra di xwarin û vexwarinê de. Ev nerîna mezhebê ewil e, ew kesên ku dibêjin heram e îstîmala zîv û zêr bi hemû wext e, çi ji bo xwarin û vexwarinê bê jî çi ne ji bo xwarin û vexwarinê bê. Mezhebê diduwa cewaba wa didin dibêjine te dibê ev nerîna go win dibêjin inu sebebê go pêxember eleyhi selatu weselam li me heram kiriye xwarin û vexwarin di firaxên zîv û zêr de ji bo xatirê şikandina dilê feqîr e dibê ev nerînekî nerast e. Dibê ji ber ku gelek cara kevirne bi qedr û qîmet hene wekî eqîq û xeyrî wana, dibê evna qîmetê wana ji zîv û zêr hene bêhtir e û ne heram e mirov îstîmal bike û bo Xwedê Teala jî yan Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re mubah kiriye û dilê feqîra pê naşkê. Û dibêjin jî ji ber ku şikandina dilê feqîr dabitekî wêna nîne, pîvana wêna nîne. Yanî ê dilê ê feqîr ne ku hema tê şikandin demê ku tu xwarin û vexwarinê bikê di firaxekî ku zîv û zêr de hatibê çêkirin. Dilê ê feqîr tê şikandin demê ku xênîkî te yê mezin jî hebê. Dilê ê feqîr tê şikandin demê ku seyarekî te yê bihayî û ciwan hebê. Dilê ê feqîr wê ê şikandin demê ku cilê te yê marke hebin. Fe dilê şikandina dilê ê feqîr dibe dabitê wêna nîne, ev nerîna ku hûn dibêjin heram e îstîmala wêna ji ber şikandina dilê feqîr e dibe gotinekî nedirist e. Mezhebê dî evê ewil ê ku dibêjin ku heram e îstîmala wêna ela tûlil weqt her tim dibê hikmeteke wê dî heye. Ew hikmet çi ye? Dibê Xwedê Teala û pêxemberî wî ne li musulmana heram kiriye îstîmala zîv û zêr firax çi ji bo xwarin û vexwarinê bên çi ji xeyrî xwarin û vexwarinê bên dibê ji ber ku zîv û zêr qîmetê tiştan e, themen in. Yanî bi zîv û zêra tişt têne kirîn. Fe eger Xwedê Teala îzin daba xelkê ku bi kar bênin ji xwarin û vexwarinê re, eva wê gelek kes zîv û zêr di destê xwe de bigirin, ev ê bibê sebebê ku pere nav destê xelkê de nemênin, yanî imla îqtîsadî wê di nav destê xelkê de winda bibê. Mezhebê diduwa cewaba wa didin, dibê ev nerîna we ev jî nerast e. Ji ber ku Xwedê Teala îzin da jinan ku bi kar bênin zêr û zîv ji bo zînetê û ti pirsgirêka wêna nîne. Fe eva ku win jê ditirsin ku di destê xelkê de zêr kom bibin, îmle, qîmetê perê tişta ji nav desta de bêne kişandin, ava di nehate heqiqandin ji ber ku Xwedê Teala Heram nekiriye li jin û pîrek û keça îstîmala zîv û zêr û çiqa ku gelek bin. Hîkmeteke dî tênine ziman, dibê heram e îstîmala firaxên zîv û zêr ji ber ku evna taybet in roja qiyametê. Ev zîv û zêr, firaxên zîv û zêr, evna wesfeke ji wesfên ehlê cinnetê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve yutafu aleyhim bianiyetin min fidda. Ve yutafu aleyhim bianiyetin min fidda. Ehlê beheştê wextê ku di beheştê de ne, dibê yanî xizmeta wa tê kirin bi firaxên zîvî. Û evna jî teqrîben hûn dikarin bêjin îlleteke mutefeqe li cem cemî'ê mezahibe Henefî, Malikî, Şafiî, Henbelî. Mezahibên dî ew kesên ku dibêjin qewlê diduwe ku dibêjin na herambûna wêna tenê di xwarin û vexwarinê de ye, îstîmala firaxên zîv û zêr ji xeyrî xwarin û vexwarinê ti pirsgirêka wêna nîne û helal e û ev jî min ji we re got ev na qewlê Îmamê Şafiî ye ne qewlê mezhebê Şafiî ye. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku ji me re şerh dikê şerha mezhebê Şafiî kir û tecahula qewlê Îmamê Şafiî kir. Fe ji ber vê yekê qewlê diduwe qewlê Îmamê Şafiî ye, qewlê Îmamê Dawûdê Zahirî ye, qewlê Îmamê Şewkanî ye, qewlê Îmamê Sen'anî ye ku dibêjin herambûn feqet di xwarin û vexwarinê de ye. Ji ber ku wilo hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam pê hatiye. Dibêjin eger Pêxember eleyhî selatû weselam xwestibe ku her tiştî bidê heramkirin, Pêxember eleyhî selatû weselam fesîh e, belîg e, Xwedê Teala ew belaxet dayê de, Xwedê Teala cewamî'ul kelîm dayê de, Pêxember eleyhî selatû weselam wê ji we re gotibe. Fe madam Pêxember eleyhî selatû weselam Mesele hesr kir di xwarin û vexwarinê de gerek em li xwarin û vexwarinê bisekinin û ji xeyrî wêna helal e heta ku delîl werê wê heram bikê. Dibê çima? Dibê ji ber ku el eslu fîl eşyaîl îbahe her tişt di eslê xwe de helal e heta ku delîl werê wî tiştî li me heram bikê. Delîlê way diduwa dibê ev îleta ku hûn ji me re dibêjin Inu ev adewat û aniye û firaxê roja qiyametê ne. Ev qiyasa ku hûn dikin inu madam firaxên roja qiyametê ne ve yutafu aleyhim bi aniyetin min fidda fe madam ê roja qiyametê ne ê biheştê ne em ê qiyas bikin ku di dinyayê de jî heram e dibê ev qiyasekî wey betal e. Dibê çima? Dibê ji ber ku sehabîk hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam û ev jî hedîse Îmamê Ehmed rîwayet kiriye, di senedê xwe de jî hinek daif heye. Îmamê Ehmed dibêje sehabîk hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, fe Pêxember eleyhî selatû weselam gustîlekî zêr destê wî de dîtiye. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Ma leke we li huliyî ehlîl cenne, çi bela te ye û te yanî em bêjin zîneta ehlê biheştê te xistiye destê xwe de. Dibê zilam çûwe û vegeraye piştî qederekî dibê gustîlekî ji zêv, fecae weqed lebise xatemen min sifr, ji nuhasê bi kar aniye. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Ecidu minke rîhe ehlel esnam, ez bêhna kafira ji te dikim. Fe gotiye ya Resûlê Xwedê ez bi çi bi kar bênim? Gotiye zîv bi kar bêne. Û Pêxember eleyhî selatû weselam jî zîv bi kar aniye. Fe dibêjin yanî Îmamê Şafiî, Îmamê Zahirî, Îmamê Şewkanî, Îmamê Sen'anî cewaba îmmê dî didin. Dibê sebebê ku wel me heram dikin ji ber ku ev firaxê roja qiyametê ne di biheştê de. Dibê qiyasa we ne rast e. Meyze bikin ava Pêxember eleyhi selatû weselam îzin da ê sehabî ku gustîlka zêv bikar bênê. Ava yek eynê weqt de Pêxember eleyhi selatû weselam îzin daye pîrekên musulmana ku zîv û zêr bikar bênin. Fe wextê ku memnû ba ku em di dinyayê de em teşebuhê bikin bi ehlê biheştê, gerek Pêxember eleyhi selatû weselam Di eynê weqt de men'e kirba jî li ser jinê musulman e, ne hema tenê li ser zilamê musulman, ji ber ku di meselê biheştê de û îmanê de ferqa zilam û jina jev nîne. Delîlê way sisî ye, dibê ew hedîtha ku we bi kar anî, hedîtha Huzeyfe, we ji me re got we got Huzeyfe rûniştî bû, daxwaza avê kir. Fe dibêjin Wextê gofrax jê re anîn qedeha zêr. Dibê ha di nefsa vê hedîthê de ava delîl e ku ne heram e mirov van tişta li cem xwe bicivênê, cem xwe kom bikê. Dibê eger heram be wê çima Huzeyfa qedeha zêr di mala wî de hebê? Feye dibêjin ji ber vê yekê heram e xwarin û vexwarin tê de lê ne heram e û ne memnû e ku mirov cem xwe hilênê yan mirov îstîmal bike di tiştekî dî de, dibê meyze bikin ava ye Huzeyfe ewê ku we din hedîtha wî de we qaîdek derxist dibêjin ma la yecûzu îstîmaluhu la yecûzu iqtînauhu. Ev ferîqê ewil dibêjin ew tiştê ku nabê tu îstîmal bikê dibê nabê ku li cem te jî peyde bibê. Madam pêxember eleyhî selatû weselam men'a te kir ku tu îstîmala firaxekî zîv û zêr bikê di xwarin û vexwarin û wana jî qiyas kir xeyrî xwarin û vexwarin dibê dêmek heta hebûna wê firaxî jî li cem te di mala te de jî hêlandî jî dibê memnû e. Ferîqê di du we ê Îmamê Şafiî dibê meyze bikin ev qaîda we ne dirist e, ji ber ku ew delîlê ku hûn îstîmal dikin eynî wî delîlî Huzeyfa qedeha zêr cem wîna peyde bûwe û Huzeyfa neşikand. Wextê ku şikandibe menî fêm kiribe ku heram e mirov îstîmal bike. Ev bi giştî meselên ku girêdayî ne bi îstîmala firaxên zîv û zêr. Em ê vegerin Pirtûka Seydayê Şêx Elaeddîn ka bê çi ji me re dibêje. Seydayê Şêx Elaeddîn dibêje, Helal e îstîmal û hilandin çiqa firaxê tahir ji xeynî zîv û zêr. Her firaxek ji çi nûî hatibê çêkirin, ji çi madeyî hatibê çêkirin, mirov dikarê îstîmal bike madam tahir e û madam ne ji zîv û zêr e. Emma firaxê zîv û zêr, hilandin û îstîmala wan heram e, welew çiqa biçûk bin heta bi kevçî û derziyê zîv û zêr. Heram e çi temamê wan zîv û zêr bê, çi hin ji wan ne. Seydayê Şêx Elaeddîn dibêje, Madam min ji te re got, Go firaxên go ne zîv û zêr eger tahir bin helalet îstîmal bikê, aniha vêce firaxên zîv û zêr heram e îstîmala wan e û hilandina wan e û miştere got jî hilandina wan e li gorî mezhebê muteexiriyê Şafiî ye, ne li gorî re'ya Îmamê Şafiî bi xwe. Fe îstîmala wan e heram e û dibêjê te welew çiqa biçûk bin wekî kevçîkî yan jî wekî derziyekî ku mirov bi kar bênê heram e mirov îstîmal bikê. Û dibêjê te jî çi bi temamê xwe jî ku ji zîv û zêr hatibine çêkirin yan jî eger nîvê wê parçek ji wê jî Ji zîv û zêr hatibine çêkirin fe hukmê wêna hukmê zîv û zêr e nabê tu îstîmal bikê li gorî ku Seydayê Şêx Elaeddîn dibêjê îxtiyara muteexirê mezhebê Şafiî ye di xwarin û vexwarin û desmêj û xeyrî wa de û li gorî nerîna Îmamê Şafiî û Îmamê Zahirî ji xeyrî desmê ji xeyra xwarin û vexwarinê ne heram e. Seydan ha dibêjê, Heçî riqaya zêr biçûk mezin her du heram in welew ji bo îhtiyacê lê dabin. Eger firaxekî te şikestî hebê, tu muhtacî go lihîm bikê, tu muhtacî go riqa bikê, tu muhtacî go parçîn bikê, xwe dûrî zêr bike. Ji ber go riqaya go ji zêr hatibê çêkirin çi biçûk bê, Çi mezin bê, çi ji bo hacetê bê got pê lihîm bikê yan jî ji bo zînetê bê ji xeyra îhtiyacê dibêje te heram e. Ema riqaya zîv. Ema tiştên ku ji zîv hatibine riqakirin eger mezin bin ne ji bo îhtiyacê bê heram e. Ez dibêjim zan dikim îbare gelekî wadih e mirov ne muhtacê şerh bike. Û eger ji bo îhtiyacê bê û mezin bê mekrûh e. Mekrûh jî me got xwe dûr bike di xudan xêrî lê eger te kir tu ne xudan gunehî. Û eger biçûk bê yanî eger ew riqa biçûk bê ne ji bo îhtiyacê bê yanî ji bo zînetê te danî bê dibêjê te mekrûh e. Û eger ji bo îhtiyacê bê yanî eger ew riqa ku ji zîv hatibê lê dan biçûk bê û ji bo îhtiyacê lê dabin dibêjê te ne mekrûh e yanî mubah e heqê te heye tu bi kar bênî. Ema heçîka firaxa hatiye neqişandin Evna jî mesela zînetê ye, mesela neqişandinê ye, mesela boyaxê ye. Em gelek cara dibêjin ev saeta hana yan jî ev qelema hana hatiye boyaxkirin bi zîv yan jî hatiye boyaxkirin, hatiye sebexkirin bi zêr. Evna hukmê wê çi ye? Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dibêjê. Ema heçîka firax her tiştek bê, qelemek bê, saetek bê, lalîkek bê, qedehek bê, misînek bê, her tiştê ku hatibê neqşandin bi zîv yan zêr yan jî hatibê sebixkirin bi zîv yan zêr. Eger bi helandina hinek zîv û zêr jê werê, eger te danî ser agir û hate helandin, ew tiştê ku fesil bû, bû zîv û zêr, qîmetê zêr tê de heye dibêje te heram e. Û eger bi agir, bi helandina wêna tiştek jê nehat, dibêje te tiştek pê ve nîne heta ku ew sebix û zûneqişandina zîv û zêr bê. Ema heçîke, firaxa hatiye neqişandin bi zîv yan bi zêr, eger bi helandinê hinek jê zîv yan zêr ku qîmetê zêr heye derkevê heram e, eger dernekevê helal e. Her tiştê ku hatibê sebixkirin yan hatibê neqişkirin bi zîv yan bi zêr ne wekî parçe ye, ne wekî ku hemî bi zîv û zêr hatibê çêkirin. Ev firaxa ku hatibê neqişandin bi zîv yan bi zêr yan hatibê boyaxkirin, sebixkirin bi zîv yan bi zêr, Gerek mirov bizanibê eger deynê ser agir wê tiştek jê bi helandina wê na fesil bê, eger tiştek wê jê qut bibê dibêjê te heram e û eger tiştek jê qut nabê wek zîv û zêr dibêjê te helal e. Bi vî rengî em gihiştine dersa îro, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku zanebûn û ilmekî rast bidê me înşeallah, rehma Xwedê li Seydayê Şêx Elaeddîn bê û li miriyê me hemika bê înşeallah, Xwedê Teala heşra wana hemika bike li Firdewsê di bin siha Pêxember de eleyhisselatu wesselam, heta heftîkî dî di emanetê Xwedê de bin, wesselamu eleykum werehmetullahî weberekatuh.